Nyob zoo rau ib tsoom me nyuam Hmoob sawv daws cov uas nyiam caum seb kuv qhia ntawv Suav txhua leej txhua tus. Hnub no zoo siab ntau uas kuv rov qab muaj sij hawm los mus qhia ntawv Suav pub rau nej sawv daws tau kawm li qub dua. Es hnub no no ces peb los kawm ib qho npaum leej me me, tiam sis mas qhov npaum leej no no ces kuv tsuas qhia kham xav qhia nej nyeem lawm xwb, es kuv yuav tsis qhia nej txhais na, vim rau qhov hais tias kuv yuav muaj ib qho game me me rau nej sawv daws li. Qhov game ntawd mas yog nej yuav tsum tau txhais qhov npaum leej uas kuv qhia nej ntawm no, es muab sau los yog muab hais tuaj rau kuv, xa rau kuv tus WhatsApp xwb na, los yog sau rau hauv comment kuj tau yom, yog leej twg xav dua na. Es qhov game no no ces yog leej twg txhais tau zoo thiab txhais tau raug na yom, ces yuav tau las vas xws li no, kuv yuav xa nyiaj npas xov tooj rau nws na. Kuv yuav tsis qhia tias kuv yuav xa npaum li cas, tiam sis mas kuv yuav qhia tias kuv tsuas xa tau tsib leeg xwb na, kuv yuav xa tau tsib leeg xwb. Tiam sis muaj kab tib kas na, kab tib kas yog pab kuv subscribe kuv tshooj YouTube ntawm no thiab pab share rau kuv xwb. Koj tsuas pab kuv ua ob yam no xwb ces koj xam maj los nrog kuv lib game tau lawm. Es ua ntej no no ces peb los mus nyeem ua ntej tso. Nyob rau hauv qhov npaum leej no mas nws hais tias, 你人再好，不是每個人都喜歡。有人羨慕你，有人討厭你，還有很多人看不起你。人生就是這樣，所以請你記得，你所做的一切不能讓每個人都滿意。不要為了討好別人而丟失了自己的本性。Peb rov qab los nyeem dua lwm ntxiv es peb mam mus kawm kham xav na. 你人再好，不是每個人都喜歡。有人羨慕你，有人討厭你，還有很多人看不起你。人生就是這樣，所以請你記得，你所做的一切不能讓每個人都滿意。不要為了討好別人而丟失了自己的本性。Ces ua ntej no no ces peb los mus kawm cov kham xav uas tseem ceeb nyob rau hauv npaum leej no na. Kham xav ib no nws nyeem hais tias 在, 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 在 no txhais hais tias ib qhaab no na, ib zaug ntxiv no na, los yog hais tias ib zaug dua. Piv txwv li qhov tus yaj uas kuv ua rau nej no, tus yaj ib no nws hais tias 再說一遍, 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 再說一遍 no txhais tias vauv ib qhaab dua, vauv ib qhaab dua. Tus yaj ob no nws hais tias 我再也不去了, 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 我再也不去了 no mas nws txhais tias ຂ້ອຍຈະບໍ່ໄປອີກແລ້ວ los yog ຂ້ອຍຍອມແລ້ວ, ຂ້ອຍບໍ່ໄປເທື່ອທີສອງແລ້ວ no na. Kham xav ob no nws hais tias 不是, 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 不是 no txhais tias ບໍ່ແມ່ນ no na, ua lus Hmoob tias tsis yog no na. Piv txwv li qhov tus yaj no, tus yaj ib no nws hais tias 到底是還是不是, 到底是還是不是, 到底是還是不是 no nws txhais tias ສຸດທ້າຍແລ້ວແມ່ນຫຼືບໍ່ແມ່ນ, tiag tiag lawm yog los tsis yog na, koj cia li qhia rau kuv no na. Txuas ntxiv no mus ces pab nyuj thib ob yom, los yog tus yaj thib ob. Tus yaj ob no nws hais tias 我不是玩具, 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 我不是玩具 no nws txhais tias ຂ້ອຍບໍ່ແມ່ນຂອງຫຼິ້ນ, kuv tsis yog ຂອງຫຼິ້ນ ntawm koj. Kham xav peb no nws hais tias 没, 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 没 no nws txhais tias thub thub no na, txhua txhua no na, lus Hmoob na. Los saib tus yaj no koj yuav nkag siab lawm. Tus yaj no nws hais tias 每天, 每天, 每天 no yog thub thub mwb los yog txhua txhua hnub na. Pab nyuj ob no nws hais tias 每小時, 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 每小時 no mas txhais tias thub thub xuab moos no na yom, txhua txhua xuab moos no. Ok, tus yaj txuas ntxiv no nws hais tias 每個人, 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 每個人 no txhais tias thub thub qhov no yom. Ok, zaum no peb paub tias 每 no txhais tias li cas yom. Kham xav thib plaub no nws hais tias 喜歡, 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 喜歡 no txhais hais tias mas no na. Peb twb kheev kawm ntau ntau zaus los lawm na, 喜歡 na. Ok, ces los mus saib tus yaj no. Tus yaj ib no nws hais tias 喜欢和爱不一样，喜欢和爱不一样。喜欢和爱不一样 no nws txhais tias mav leb hav npau khwv kam no na, hlub thiab nyiam no tsis zoo ib yam na, los yog nyiam thiab hlub tsis zoo ib yam no na. Pab nyuj ob ntawm 喜欢 no nws hais tias 你喜欢我吗？你喜欢我吗？ Poj niam nyiam hais lo no heev, 你喜欢我吗？ Txhais hais tias cov mav khoi npov, koj puas nyiam kuv no na. Kham xav tsib no nyeem hais tias 有，有，有，有 no txhais hais tias mis no na, muaj no na. 有. Ok, los saib tus yaj no yom. Tus yaj ib no nws hais tias 我有对象了, 我有对象了. Nej cov poj niam na xyaum lo no kom tau na. 我有对象了 no txhais tias ຂ້ອຍມີຄູ່ຮັກແລ້ວ los yog ຂ້ອຍມີຄົນຮັກແລ້ວ no na. Ok, pab nyuj ob no nws hais tias 有本事, 有本事, 有本事. 有本事 no txhais tias มีความสามารถ los yog muaj peev xwm no na Hmoob na. Kham xav rau no nws hais tias 项目, 项目, 项目. 项目 no txhais tias ib xam na, ntshaw na, ntshaw lwm tus na. 项目, 项目. Tus yaj ntawm no, tus yaj ib no nws hais tias 别羡慕别人. Yuav tsum nkag siab kom tau pab nyuj no na. 别羡慕别人 txhais hais tias บ่ต้องอิจฉาคนอื่น no na. 别羡慕别人, tsis txhob ib xam lwm tus, txhob ntshaw lwm tus. Pab nyuj ob no nws hais tias 大家都羡慕你, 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 大家都羡慕你 no txhais tias ທຸກໆຄົນອິດສາເຈົ້າ. Peb coob li coob leej na, txhua tus ntshaw koj ib leeg xwb. Kham xav xya no nws hais tias 讨厌, 讨厌, 讨厌. 讨厌 no txhais tias xaa los yog npwg na, ntxub no, ntxub thiab dhuav na, dhuav dhuav li. Tus yaj no nws hais tias 真讨厌这个天气, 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 真讨厌这个天气 na. Txhais hais tias xaa los yog npwg อากาศแบบนี้ no na. Pab nyuj ob no nws hais tias 大家都讨厌你, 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 大家都讨厌你. Txhais hais tias ທຸກໆຄົນເບື່ອເຈົ້າ los yog ທຸກໆຄົນຊັງເຈົ້າ na. Kham xav yim no nws hais tias 还有, 还有, 还有. 还有 no txhais tias ยังมี no na, tseem tshuav no na. 还有. Tus yaj ntawm 还有 no yom, tus yaj ib no nws hais tias 除了他还有谁, 除了他还有谁, 除了他还有谁. Txhais hais tias นอกจากเราแล้วยังมีใครอีก na, dhau ntawm nws lawm tseem tshuav leej twg ntxiv thiab no na. 除了他还有谁. Pab nyuj ob no nws hais tias 这里还有座位, 这里还有座位, 这里还有座位. Piv txwv tias koj pom ib qho chaw vaj nyob hauv caij koom cau tshaw caij los npas na, koj pom ib qho chaw vaj ces koj hais rau nws tias ที่นี่ยังมีบ่อนว่างเด้อ no na. Kham xav cuaj no nws hais tias 很多, 很多, 很多 peb kheev kawm los ntau heev na, kuv lam txhais rau nej yom. 很多 no txhais tias หลาย thiab na, los yog หลายหลาย no na. Piv txwv li qhov tus yaj no, nws hais tias 很多人 na, 很多人 tsab tsab yog dab tsi, 很多人喜欢你 los yog 很多人 dab tsi tom qab koj mam rau koj na. 很多人 no mas txhais tias หลายหลายคน no na, neeg coob coob no na. Los yog hais tias 很多年, 很多年, 很多年 no txhais hais tias หลายหลายปี na. 很多次, 很多次 yog หลายเทื่อ los yog หลายหลายเทื่อ no na yom. 很多人, 很多年, 很多次, 很多, nej nkag siab hais tias txhais li cas lawm pob. Txuas ntxiv no mus kham xav thib kaum no na. Kaum no nws hais tias 看, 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 看 no txhais hais tias npeeg los yog เห็น no na. 看, 看, 看 no txhais tias npeeg. Tus yaj ntawm 看 na, tus yaj ib no nws hais tias 你真的没看见我吗？你真的沒看見我嗎？ Piv txwv hais tias nag hmo kuv tsis pom koj a no ces koj nug nws tias 你真的沒看見我嗎 no ces txhais hais tias ເຈົ້າເບິ່ງບໍ່ເຫັນຂ້ອຍແທ້ໆບໍ່. ຕົວຢ່າງ ob no nws hais tias 看書, 看書. Peb cov neeg rau siab kawm ntawv no nyiam 看書, 看書 no yog npeeg pwb los yog npeeg หนังสือ. 看書, 書 no yog pwb, npeeg no yog 看 na. 11 no nws hais tias 看不起, 看不起. Raws li qhov บทเรียน nyob rau hauv บทเรียน nws muaj qhov 看不起 thiab na. 看不起 no mas txhais hais tias ดูถูก no na, los yog saib tsis taus no na, lus Hmoob na, npaum li saib tsis taus ib tug neeg twg na yom. ตัวอย่าง no nws hais tias 別看不起別人, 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 txhais tias ບໍ່ຕ້ອງດູຖູກຄົນອື່ນ no yom, tsis txhob saib tsis taus lwm tus no na, lus Hmoob na. ตัวอย่าง ob no nws nyeem hais tias 不要看不起窮人, 不要看不起窮人. 別 thiab 不要 no nws txhais ib yam xwb na, ບໍ່ຕ້ອງ ib yam yom. 不要看不起窮人 no mas nws txhais tias ບໍ່ຕ້ອງດູຖູກຄົນຈົນ no na, tsis txhob saib tsis taus neeg txom nyem no na. ຄຳສັບ 12 no nws nyeem hais tias 人生, 人生, 人生. 人生 no mas nws txhais hais tias ຊີວິດ no na, lub neej no na, peb tib neeg lub neej na, tib neeg lub neej no na, 人生, ຊີວິດ. ตัวอย่าง no nws hais tias 人生就是這樣. Nyob rau hauv บทเรียน twb muaj pab nyuj no ne yom, nco ntsoov nco kom tau pab nyuj no mus txhais na. 人生就是這樣, hais tias ຊີວິດມັນກໍເປັນແບບນີ້ແຫຼະ. 人生就是這樣, lub neej ces yeej zoo li no. 13 no no ces nws nyeem hais tias 這樣, 這樣 peb twb kawm saud ne, 這樣 na, 這樣 no txhais tias แบบนี้ na, 這樣 แบบนี้, li no na, pab mas li no na, 這樣 แบบนี้. Los saib ตัวอย่าง ces nej yuav nkag siab yom. ตัวอย่าง ib no nws hais tias 這樣做對嗎? Piv txwv tias nws kom koj mus ua ib yam dab tsi yom, es koj ua tag ces koj nug nws tias 這樣做對嗎 no ces txhais tias ເຮັດແບບນີ້ຖືກບໍ່? Ua li no puas yog lawm los yog puas raug no. Pab nyuj ob no nws hais tias 情況就是這樣, 情況就是這樣. Piv txwv li hais tias koj piav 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 tag nrho ces koj hais rau nws tias 情況就是這樣 no ces txhais tias ສະຖານະການກໍເປັນແບບນີ້ແຫຼະ na yom. ສະຖານະການ lub sij hawm ntawd ces yog li no. 14 no nws hais tias 所以, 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 所以 no nws txhais tias ฉะนั้น na yom. Ua ntej yuav muaj ฉะนั้น, nej puas tau paub tias muaj dab tsi ua ntej yom? Peb los mus kawm ตัวอย่าง ua ntej tso es kuv mam qhia tom qab. 所以 no ces ฉะนั้น no na, ces pab nyuj ib no nws hais tias 所以我認輸, 所以我認輸, 所以我認輸 no mas nws txhais hais tias ฉะนั้นຂ້ອຍຍອມແພ້ los yog ຂ້ອຍຂໍຍອມແພ້ no na. Ok, ตัวอย่าง thib ob no ces kuv yuav qhia tias ua ntej yuav muaj ฉะนั้น yog muaj เพราะว่า ua ntej yom. Ces เพราะว่า no nws hais tias 因為, 因為, 因為所以 no na, เพราะว่า ฉะนั้น na, 因為所以. Ob lo no nyiam nyob ua ke tas li xwb na. 15 no nws nyeem hais tias 請, 請, 請 no mas nws txhais tias ຂໍ los yog ເຊີນ no na, nyob ntawm koj siv. Peb los mus saib ตัวอย่าง ces nej yuav nkag siab lawm na. 請, 請. ตัวอย่าง ib no nws hais tias 請安靜, 請安靜, 請安靜 no txhais tias ຂໍ no na, lo no na. 請安靜 no mas yog ຂໍມິດແດ່, thov ntsia ntsia puas tau txhob qw na. ตัวอย่าง ob no nws hais tias 請坐, 請坐, 請坐 no mas nws txhais tias ເຊີນນັ່ງ. Lo no ces nws txhais tias ເຊີນ lawm yom, ເຊີນນັ່ງ no, 請坐, 請坐. Ok, ces ຄຳສັບ thib 16 no, no ces nws nyeem hais tias 記得, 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 記得. 記得 no txhais tias tswm los yog cam, nco no na. Thov kom koj nco ntsoov pom es lo nco ntawd na. 記得, 記得. Los peb los mus saib ตัวอย่าง ces nej yuav nkag siab. ตัวอย่าง ib no nws hais tias 我完全記不得了. 記得 thiab 記不得 no, 記不得 mas yog tsis nco, ho 記得 ces yog nco xwb na. 我完全記不得了, 我完全記不得了 txhais tias ຂ້ອຍຈື່ບໍ່ໄດ້ຫຍັງທັງນັ້ນແລ້ວ. Ob no nws hais tias 我還記得呢, Saud mas hais tias nco tsis tau lawm, hauv qab no mas nco tau na. Pab nyuj ob no nws hais tias 我还记得 na, txhais hais tias qhov nyeej tswj yus, kuv tseem nco tau. Kham xab kaum xya no nws hais tias 所做, 所做, 所做. 所做 no mas nws txhais hais tias ทุกอย่างที่เฮ็ดมา no na, txhua txhua yam uas tau ua dhau los, txhua txhua yam uas tau ua mus na. Tua yaj no yom, tua yaj no nws hais tias 你所做的我都记得, 你所做的我都记得. 记得 no peb twb qhia kawm yom, 所做 peb twb nyuam qhuav kawm kaum xya no ne. 你所做我都记得, 你所做的我都记得. ทุกสิ่งที่เจ้าเฮ็ดมา ข้อยจำได้ทุกอย่าง na. Kaum yim no nws hais tias 一切, 一切, 一切. 一切 no mas txhais tau hais tias ทุกๆ อย่าง los yog ทุกอย่าง ทั้งหมด na. 一切 no mas tag nrho na, tag nrho txhua yam. Peb los mus saib tua yaj ces nej yuav nkag siab tias 一切 no nws siv li cas lawm yom. Qhov tua yaj no nws hais tias 我承担一切的费用, 我承担一切的费用. Lo no mas koj yuav siv rau thaum koj coj cov phooj ywg mus noj mov los yog mus yuav khoom dab tsi ces koj yuav hais rau lawv tias 我承担一切的费用 no, txhais hais tias ข้อยจะรับผิดชอบค่าใช้จ่ายทุกอย่าง na. Kham xab kaum cuaj no nws nyeem hais tias 不能, 不能, 不能. 不能 no txhais hais tias บ่สามารถ no, บ่สามารถ, 不能, 不能. Tua yaj ntawm no yom, tua yaj ib no nws hais tias 不能这样做, 不能这样做, 不能这样做. Pov tas twb muaj qhov tias 我这样做对吗 no, 不能这样做 no txhais hais tias เฮ็ดแบบนี้บ่ได้, เฮ็ดแบบนี้บ่ได้. Pab nyuj ob no nws nyeem hais tias 你能不能不要离开我? Zoo li ib zaj nkauj xwb yom, 你能不能不要离开我 no puas yog? Lo no txhais tias บ่ต้องจากข้อยไปได้บ่, thov koj tsis txhob ncaim kuv mus puas tau, pab mas no yom. Kham xab 20 na nws nyeem hais tias 让, 让, 让. 让 no txhais hais tias ให้ los yog เฮ็ดให้ no na. 让, 让, txhais yog เฮ็ดให้ los yog ให้ na. Los mus saib tua yaj no ces nej yuav nkag siab. Tua yaj no nws hais tias 对不起，让你久等了, 对不起，让你久等了. Pab nyuj no mas siv thov txim lub sij hawm thaum koj mus lig lig na, es koj hais tias thov txim ntau ntau, cia rau koj tos kuv ntev heev lawm no na. ขอโทษ ให้เจ้าถ้าດົນแล้ว no. Ok, kham xab 21 no nws nyeem hais tias 满意, 满意, 满意. 满意 no mas txhais tias พอใจ los yog พึงพอใจ no na, txaus siab no na, lus Hmoob na. Tua yaj ntawm no yom, 老板对他的工作很满意, 老板对他的工作很满意, txhais hais tias หัวหน้าพึงพอใจการเฮ็ดเวียกของลาวหลาย no. 老板对他的工作很满意. 22 no nyeem hais tias 为了, 为了, 为了. 为了 mas txhais hais tias เพื่อ no na. 为了, เพื่อ, เพื่อ. Tua yaj ntawm no yom, 为了你的幸福，我愿意退出. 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 Txhais hais tias เพื่อความสุขของเจ้า ข้อยยอมออกมาเอง na. เพื่อ koj txoj kev sov siab, kev zoo siab ntawm koj kuv nyob tawm. Peb no nyeem hais tias 讨好, 讨好, 讨好 no mas txhais hais tias เอาใจ na yom, เฮ็ดให้คนอื่นพอใจ, ua kom lwm tus haum, ua kom haum lwm tus na. 讨好, 讨好. Tua yaj ntawm no yom, 他想讨好经理, 他想讨好经理, 经理 no yog ผู้จัดการ na. 他想讨好经理 na, เราต้องการเฮ็ดให้ผู้จัดการพอใจ na yom. Nws ua แบบ ua kom หัวหน้า txaus siab rau nws, nyiam nws na. 24 no nyeem hais tias 别人, 别人, 别人 peb twb kheev kawm yom, คนอื่น xwb. Tua yaj no, 除了你，别人再好我也不需要. 除了你，别人再好我也不需要. Txhais hais tias นอกจากเจ้า คนอื่นจะดีปานใด ข้อยก็บ่อยากได้แล้ว. Dhau ntawm koj tus kheej lawm, lwm tus yuav zoo npaum cas los kuv tsis xav tau lawm no na. 25 no nyeem hais tias 而, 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 而 no mas nws txhais hais tias และ, lus Hmoob tias es no na. Piv txwv li qhov tus yaj no, tus yaj no nws hais tias 他為了出國留學而很努力學習。他為了出國留學而努力學習。他為了出國留學而很努力學習。 เราเพื่อจะไปเรียนต่างประเทศแล้วตั้งใจเรียนหลาย เพื่อจะไปเรียนต่างประเทศเราตั้งใจเรียนหลาย no na. 26 no nws hais tias 丢失, 丢失, 丢 no mas poob na yom, 失 no mas yog pawv na, 丢失 no mas txhais tias สูญเสีย no na. Tus yaj ntawm no, 他不小心把钱包弄丢失了。他不小心把钱包弄丢失了。他不小心把钱包弄丢失了。 Txhais hais tias เราบ่ระมัดระวังเฮ็ดกระเป๋าเงินสูญเสียแล้ว na. Nws tsis ceev faj muab nws lub กระเป๋า nyiaj ua poob ua pawv lawm no na. 27 no nyeem hais tias 自己, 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 自己 no txhais tias ตัวเอง no na, los yog ตัวเจ้าเอง no na. 自己. Pab nyoog no peb xub xub hais ua lus Nplog ntej tso es peb mam hais lus Suav na. Nplog hais tias เฮ็ดสิ่งที่ตัวเองดีใจก็ดีแล้ว los yog hais tias เฮ็ดสิ่งที่ตัวเองมีความสุขก็ดีแล้ว na yom. Ces ntawv Suav mas Suav hais tias 干自己开心的事情就好了。干自己开心的事情就好了。干自己开心的事情就好了。 28 uas yog คำศัพท์สุดท้าย no mas nws hais tias 本性, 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 本性 no mas txhais tias ตัวของตัวเอง no na, ตัวของตัวเอง นิสัยของตัวเอง na. ตัวอย่าง na yom, 他是个本性善良的人。他是个本性善良的人。他是个本性善良的人。 Txhais hais tias เราเป็นคนดีที่เป็นตัวของตัวเอง na yom. Nws yog ib tug neeg zoo, นิสัย zoo, coj เป็นตัวของตัวเอง ntawm nws na. Kuv twb qhia คำศัพท์ tas rau nej lawm, twb qhia nej xaab pab nyuaj tib si, txhais rau nej tib si lawm, ces peb rov qab los nyeem dua ib lwm ntxiv na. 你人再好，不是每个人都喜欢。有人羡慕你，有人讨厌你，还有很多人看不起你。人生就是这样，所以请你记得，你所做的一切不能让每个人都满意。不要为了讨好别人而丢失了自己的本性。 Ces thaum kawg no yog leej twg txhais tau lawm no ces xa tuaj mus rau kuv tus npawb WhatsApp no na, xa rau kuv tus npawb WhatsApp no, txhob comment ib tsam ces lwm tus ho tsis txhais lawv tos ntsoov koj sau rau comment ces lawv los kaij koj xwb yom. Nco ntsoov, nco ntsoov ob qho kab tib kas li kuv hais na. Qhov ib yog share kuv tshooj YouTube no, qhov ob tuaj yog pab subscribe yom. Kuv vam thiab cia siab tias qhov no yuav yog ib qho txhawb dej siab rau koj thiab kuv, yog ib qho game rau peb sawv daws lib, es kuv xav sim hais tias ความสามารถ ntawm koj yog txog qhov twg lawm, thiab kuv qhia koj tav ntuj no seb koj txhais li cas yom. Vam thiab cia siab tias nej yuav pab kuv, kuv yuav pab nej thiab. Peb mam sib ntsib dua rau clip tshiab, sawv daws nyob zoo.